Lonely, oh, I'm so lonely. Dear Mr. Lonely. Oops! Sorry, miss. Di mo mat ngamin kitkitaan ti pagpagnaam. Kitaaman, naiwarisan amin akarga day ti basket ko. Siya kung timang pidot kadagito amangga. Sorry talaga. Agap apurak namin. Wow, nagkuhapon day ito alalaki. Pasino nga ta day ito eh. Itala ang makitak dito lugar ni. Oh, atoy, miss. Pasensya ka na. Sorry talaga. Sige, inakon. Nagnit ti pa nagkawkawas na. Nagbanglupay. Napanan ijay paradaan. Sa dino nga ta ti papanan na. Anya nga ta tinagan ni Mr. Pogi. Apay nga ita kalakaang. Itay-pay nga agur-uray day ti pangisukaan ta di tamangga nga inalam. Hay, itayak kumapay. Ngamamom, adda na kadungpar kanyak alalaki di ta kalsada. Dinong parna ka? Ngam akat katawa ka pa ilang? Ay na siya, pinagsasawag day alalaki. Ay na, kasano nga apaak naggwapo. Ay na, nagnit ti pormana kan nagbanglo. Aging gaita, maang-angot ko pa ilaan di perfume na. Ay sus, makapailam. Ni Nardo asotor mo dayjay, nagdigos laeng. Agtal na ka man. Di mo man ipalpalagip kanyak dahi a tao, tamaperdi laang taldaw ko. Kakaiso na anak ragrag sa kakita. Tanadong parko dahi ang Mr. Pogi. Alaki din, irwar mo dagi tamangga ta isukata. Manang, adda ka di ka barbaro a border da di ta ka aruba balay? Kanayon mat nga do ti baro a border da dita. Paninayunan da man ang building da. Kasta gayam. No kasta, border da di ta di nasabat ko a lalaki a natayag kan na po daw. Ni Billy siguro dayjay. Billy? Amom? Kat no namin anon nga imay dito'y balay. Anya? Apay ajak nakikita. Kasano nga rod ang makitam. Kat mairanranamot ngamin nga da kay di trabahom no umay. Apay nga may dito balay. Ada ngamin iyaw awis na networking. Naawis na amin ng ako teachers ko di eskwelaan. Siyaklaan ti di na pa'y naawis. Iso pasaray umay dito'y. Networking? Agbalin ka no at triple J ininvest mo a kwartam. Iso mo ti bagbagana. Diyak amo ano pod no. Uso nga min itati kakasta. Uso nga rod. Jay may sa ako teacher ko, naala ng ti interest na iti ininvest na. No kasta, saan na peke? Ado mo ti mga ibagbaga saan apeke? Ngam agduado aklat ta. Saan basta italag iti uray asino ti nagrigrigatan a kwarta. Sa bagay matkit di Ken, jak man la na damdamag no barupay da di abili. Uray no namin anon nga imay dito'y balay. Hello, friend. Hello. Ayan mon. Itay pa yung urayan ka dito para daan Sana kasumrak ita. Agtarang kaso Oh? Di mo kunaan ang pinagtrangkaso na kadya lalaki ang nakadungparkan ka di kalman. Ayun gayam. Bili gayam tinagan na. Kan agam amudakin ni manang ko. Kasta? Oh, kat kasano? Saan ka? Somra kita? Saan, friend? Maululaw ak ngamin. Oh, sige nga, Rod. Siya kundi sumrag. Agpaimbag ka. Bye. Bye, friend. Sino nga tamat tagtuk-tuk-tuk iti tengat aldaw. No kaano pa'y ang maululaw ak. Mapan ko man lalo katanan teritaw. Naimbagal daw mo, Claire. Sika. Naistorya ngamin ni manang mo masakit ka. Isungat toy, inyalaan ka iti prutas kan tinapay, tapno daras ka nga agimbag.
Inistoryanak ni manang ko kan. Nasabat ko nga min itay mapanagisuro. Nadakamat na, nga ka dito'y balayo. Ay, kasta ka di. Pasensya kan, agsakitak ngamin. Mala, umunag ka, Billy. Nagyamanak. Agtugaw ka. Sorry gayam, idi namin sangal daw Nadungpar ka. Awan day jayan. Sa anak mo't anan ano. Saan ka na-disturbuhan? Amo ka kasapulam ti aginana. Huwag gayam. Mabalin ka di nga lag ti cellphone number mo. Kaya't ko nga minti makigayam kan ka. Adda ka di pa'y gurigur mo, anak kao. Awan matkit din tatang. Agim imbaga kun. Akong gayam. Adda natang nga insang patkaw. Imbang lasi daam tapno pumiksa ka. Ni, nangalaan nyo nga itiday tatang. Inted ni Nardo. Nadamag na amasakit ka. Pati pa nagsakit ko. Kasapulan pa'y amadamag na. Siyempre, isakit na ka mata. Oray no namin na binastad mo. Yak kaya't asidaan day tanatang na. Amangan no addag ayuman na. Si kakit di mat. No adaman lalaki arumbang agayat kan ka. Awan sa balay, no dininardaw. Nasing patabaraw. Ay natatang, di yun dakdak kamatin tinagan na tad-ad nang agsakitak. Apay adi mo kayat ninardaw. Gapo ka day, tanan mula ang aman nalaon. Ay na anak ko, nalawat ti daga ninardaw. Oray pa'y, jak nga rod kayat. Ay, sige. Ipan kung da ito ijay kusina, talutuan to ni manang mau, inton sumangpat. Jak kayat ti agsida dita. Ha? Ay, kwagayam anak ko. Ipan padamag ni Nardaw, numabalin nakakano asarong karan dito'y balay. Iba kayong agsakitak. Ngapi nga umaynak pa siya ron. Siya akong agluto. Kumusta ang tirik nam, Claire? Medyo mayat-matan manang. Imay ka din ni Billy dito'y balay? Aping yung bagam ama sakitak. Nasabat ko nga min, idinapanak nagisuro itay agsapa. May nakinik kan iti prutas kan tinapay. Dinamag mo kuman no baro pa'y laang. Ni manang mat. Day takit din ti damdamagak. Madlaw kumat nga min, nakurso na adam. Jak to pa'y unay am-am mo. Apay, asino nga min ti makamamo kan kwa na aya dito'y lugar tayo. Dayo laang ni Billy dito'y. Ada ti mga ibagbaga, naggapo ka no ije Bagyo. Adamot mga ibagbaga, naggapo ije Manila. Diyak mo no, asino ti patsyek ditan. Bay am manang. Tano maimbaganak. Formal ang makiam-am mo akan kwa na. Ag-date kamin to. Kasano ngayon ni Nardo, anabayagan nga gararam kan ka. Awanton ati mangtad kan ka itinateng kan manok asidaan tayo. Numapaay manan gapo ka ni Billy. Hay, awan bibiyang ko itiday di Anardo. Kimotong kamat basit anak trangkaso. Basit lang. Bagay mo lata ti medyo chubby. Madino kumutong kaunay. Imbag nga oras mo, Claire. Nardo? Amok ngamin asimra ka iti trabaho. Iso na panunot ko. Nga umay ko iproseso dagiti papeles ni tatang ko. Unay kat amalas ko itangal dawan. Friend, si kaman laangan ti mga sikasukan ko na. Hapay ko masyak. Sika Kasapulan ti interview. Kat interview Tapno maiproseso nan di pension ni tatang na. Ay, sika talaga. Alakit din. Si kamat. Kalugaram day ta. Iso nga si kaswam. Adda ka di pa'y damagam kanya, Claire? Awanan, nasungbatam aminan. Mabalin mon kagawin. Claire. Kasano nga dyan nabayag nga yababkas ko kan ka? Ay nanardo, imbagak matan kan ka, idi pa'y laang. Nga awan apulos tiriknak para kan ka. Mangnamnama Claire. Nga agbaliw day tarik nam kanyak. Saanan? Kan mabalin ka di asardangan nakon? Sa anak nga agsardang, Claire. Aging gaasaan ka anak asawa. Saan ka asardangan? Arman kalakta. Addan kayan ayat ko.
Ha? Adan? Sino nga dito kay hanayat mo? Ni Billy. Am-amom. Saan kong am mo? Tangay na isubmit mo matan dagiti kasapulan a papeles para iti ilaklakad mo a pensyon ni tatang mo. Awanan ti kasapulakkan ka. Claire, Agawid ka, Nardo. Kuntaken da kanto ti office mi, no addan tupay kasapulan dakan ka. mabalin matlat si katimang kontak kanya ka. Itad ko kan kati cellphone number ko. Agawid ka kit din. Ado pa'y ti kliyente mi, anas kan nga si kaswak. Uray ka di rabi, ikat agtrab-trabaho ka lata, Billy. Saan, ma'am? Imayak dito balayo. Takayat ko apasyarin ni Claire. Ah, awan pa'y mat. Nag-overtime sa mananday di akabsat ko. Sapay rabiin. Saan nabalin, ma'am? Urayak latan. Sige, urayam nga rudan. Siyak, mapanak mat agluto. Ahwan kaya, ma'am. Nakapag-desisyon ka din, itiaw-awis ko ken ka nga investment? Saan pa'y mat ngamin ang nagawid nila kay ko? Ada ngamin ijay Davao. Iso ajak pa'y nadamag. Saan nabali, ma'am? Barang umanugot nila kay mo, nga ag-invest dito kumpanyami. Ibagak to day takan kwa na, inton agawid. Ne, ada kamat gaya man Claire, ada bisitam. Billy? When Claire, umayak ko maagaram na mabalin. Agaram? Ala, panawan kayo ditan, tamapanak pa'y agluto. Billy, dito'y kan amang rabii. Ilakam kan. Imbagam ko mamarabyan ka. Tapno sinukon kay di opisina yo. Nagcaring ka matan, Billy? Talaga kasta, Claire. Iso ako nada, aswerte ti babae nga ayatek. Baro ka ka di pa'y? Certified single, Claire. Napay, agrupropa ka di nga dan asawa na. Saan matkit di? Baro ka pa'y matkit di ti panag ko na? Di mo ka di nakita ti status ko iti Facebook ko? Kunanay jay, searching. Kasta ka di? Saan tamat ngamin nga ag-friends iti Facebook? Giso ajak mo. Ita, amomon ti status ko. Searching for the right one. Sika, kasta ka kadimat. Wan? No kasta, nagsaraktan. Sika talaga, Billy. Naglaing ka nga agangaw. Sana ngagang angaw. Pudnumat anapig sa ti karismam. Umunapay lang nga pan nakakita ken ka. Na love at first sight akon kan ka. Agyaman ta pinakandak dito'y balayo, Claire. Anya ngay, nagustuhan mo't laang tiluto ni manang ko. Nalaing gayam nga agluto ni manang mo. Katuwa na, kano day tati surusuro na ikipagadalan. Kasta gayam. Wen gayam, Claire. Mabaling ka di at tulungan na ka mang kumbinser kini manang mo. Tapno ag-invest iti kumpanyami. Nakasaritam samot tan may papan iti dayt na. Wen, kasapulak lata ti convincing power mo. Tapno maawis ko. O sige, bayam ta kasaritak to. Yes! Agyaman na ka, Claire. Nagawid ako. Rabi iuna yan. Sige, bye. Bye, Claire. Claire, Oh, apay. I love you. Nagsarita kamin kanimanong mo itay. Isulak tamat ti kunana. Sa anak kano asumsumrag iti kakastaan networking. Tay scam kano dagita. Uray kadikin ni Billy, manang. Amok anasingpat ni Billy. Ngam agdwa-dwa ak iti dayta akumpanyada. Iso nga uray siya, jakmat kayat ti sumrag iti dayta networking. Manang, anya ti aramidak. Panagrik at agar-aram ni Billy. Kunakon kat, kursonada na kamat. Nga ta? Di tingi-tingam anay bagtirik nam para kan kuana. No ay ayatamot, di awan problema. Friend, kita am day ti Facebook ni Billy, oh. Taapay. Awan mo't tigagayim na. Kan awan mo't pictures na. Ayun. Apay ngay. Mapagdwa-dwaan, saan ka di? Wan nga rod.
Apay nga yakas ta. Kinapudno na. Maditag parparik na kanyak, friend. Claire, ay, naimbaglaang ang tagdakan. Nasapak ang nagawid itamanang, iso asya akong tagluto. Oh, apay anarabyan ka? Ada problema. Katnaskan ama amuam day ti abanag. Anya dayta? Ado kadagiti co-teachers ko ti agrek-reklamo iti kwarta nga ininvest da iti networking ni Billy. Ni Billy, awanan. Anya? Kinaduak ida na pa nag-report iti pulis. Iso anarabyana. Sige, takuntakan ta di cellphone number na. Sige, Ma'am Merod. Padasa man na kontakan. Ay, sus. Saan mo't ang makontak manang? Ha? Ay na, imbaglakit din ta sa anak-anak talakan kwa na idi. Naimbaglaangan ah. Iskamar matkayam day jay ataw. Ay, agasam. Adaw, akalugaran tayo tinabiktima na. Wan nga rod tatang. Ay, nagaram kadikan ka. Ha? Ay, saan tatang? Ay, kunak ano nagaram kan ka. Ay, imbaglakit din. Tasaan ang nabiktima ni manang mo? Wan nga rod tatang. Imbag ta saan na sales token kat na ilisi iti paggat. Naimbag na oras kada kayo amin, papagayang ti Dipay na Ibaga Radio. Itangaal daw, ikwento tayo ti pakasaritaan ni Claire. May sanga istorya ang mangigalut iti puso, mangpakaba iti panunot, ken mangipalagip kadatayo nga ti tunggal tao ada nailemeng asugat asaan na makita iti umuna akita. Denggenyo daytoy a recap ken reaction akasla agtugtugaw tayo iti maysa a naulimek a balay, ada kape iti lamisaan, ada angin na sumrek iti bintana, ket ininut a maibaga ti pudno a napasamak. Saan laing daytoy panangmulit iti drama? Daytoy ket panangawat, panangrikna, ken panangusig no kasano a dagiti simple a decision, ket mabaling nga agbalin a dadakkel a sugat, wenno dalan ti panakaysalakan. No ada mariknayo akasla sumakit ti dibdibyo bayat ti panagdenggeg, palubusan yu dayta. Ta daytoy a klase nga istorya, ket saan na paraleng iti entertainment. Paramet daytoy iti pananglagip na tunggal pamilya, tunggal ayat, ken tunggal kararua ket adaan iti linya ano malabsing, narigat isubli. Ay papagayang, ditoy ti paset nga kasla simplela engnem agtalinaed iti puso. Ni Claire ket maysa abalasang anangibaga nga nabayagen a nagararamid ken kuana ni Nardo. Niyem binasted na gapu ta saan a pumasa iti standard na. Ket ididayta akan nito, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti arami di tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon a dabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pay laeng daytoy, niyam adamet laeng basit asipninget akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, niyam iti uneg agsaket, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdenggeg, mabalay nga agkuna kapay agagangay laing dayta, niyam dita mismo ti peligro, tadagiti nadakel a drama agbirok ti ruwangan idi gagangay nga aldaw. Awan ti nakabasol no ada standard ti maysa a balasang, niyam no dayta a standard ket agbalen a kurtina amang linong iti kinapudno, ay makabuteng dayta. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili sa anlaeng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti angot ti perfume anang iparagsak ken kuana, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparanga kalmado, ngem adabaset a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna anatibker, ngem no ipangagmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak. Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket titoy maawatan tayo nga dagiti baset a banag,
no saan a mapaliiw, agbalin adakkel agap iti puso. Ket titoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye, ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Claire san a perpekto, ngem issue data ti makapabigbig kadatayo. Ta uray datayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kang runaan amang dadael. Kitain nyo met, no ti mataleng ti agturay, masansan amabati ti panunot iti ruwangan. Nardoket na anos, nasingpet, agtultulong, ngem iti mata ni Claire saan ang makapagkidlat ti rupana, saan na maipasangbay iti panagarapaap na. Ngem bayat nga agtultuloy ti aldaw, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adda buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pailang daytoy ngem ada metlang basit asip nyat agkasla aninaw iti likudan ti aldaw. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita ang naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada alpakumbaba, ada alpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdengeg, mabalin nga agkuna kapay agagangay lang dayta. Ngem dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruwangan iti kaganay nga aldaw. Awan ti nakabasol no ada standard ti maysa a balasang, ngem no data a standard ket agbalin a kurtina amang linong iti kinapudno, ay makabuteng data. Daytoy nga pasamak sa anlayng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili sa anlayng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ringring ti cellphone, asaanen a masungbatan. Ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang iyasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken buteng da. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpud na dagiti karakter iti mismo a bagida. Saan nga amin a naindaklan a sugat ket agapuda iti naingal asao? Noda duma, agapuda iti panagulimek. No iladawan tayo dayto iti eksena, adda iti balay wenno dalan a naulimek. Adda tao nga agtakter akasla awan problema, ngem ti puso na agsarsarita iti nalaws. Dayta tinanpapigsa iti istorya ni Claire. Saan na maaramid ti panag-imbag iti maysa laeng Arabi. Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Adda dagiti kanito nga agpara nga romansa, ngem no usigen, adamet laeng bitik iti likudan. Iti maysa nga aldaw, nakadumpar na ti lalaki ang nagngaganbili, napintas ti porma, nabanglo, ken kasla kasta a klase nga lalaki nga agpasingked iti panagkilig. Iti kasta a panagpampanunot, nadlaw tayo nga saan na nalakati mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pay laing daytoy, ngem adamet laing basit asip ninget akasla anino iti likudaw. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita ang naragsak, ngem iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdenggeg, mabalin nga agkuna kapay agagangay laing dayta, ngem dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay nga aldaw. Awan ti nakabasol no ada standard ti maysa a balasang, ngem no dayta a standard ket agbalin a kurtina amang linong iti kinapudno, ay makabuteng dayta. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapo ta ditoy nga maipakita at itao. Agpili sa anlaeng gapo iti kayatna, no dimet gapo iti amona, iti pagkurangan na,
ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama. Makitayo ti panakisaw iti kusina, iti tenga ti panagduwa-duwa, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasidag iti ruprupada, niyam iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, niyam adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, niyam no ipangagmo a nalaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ti audience kas kara tayo ket no kakita iti amin. Nim dagiti karakter adda iti uneg ti bagyo, isu nga narigat ti direksyon da. Ay, no adalaeng mangibaga kadakuwada iti dayta a kanito nga sardeng, kitain nyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Nim kasta ti biyag, adu ti maawatan tayo laeng kalpasan a masugatanen ti maysa, kalpasan a nalpasen ti sao, kalpasan a di makkelen ti gap ti puso. Ket dayta ti rason at ti drama ni Claire agtalinayd a kasla tugtog iti rabii. Saan nga dakes ti mangarap iti napintas a masakbayan, nyen narigat no ti arapaap ket awan ti panang saludsod. Ni manang ni Claire nang ibaga nga ni Billy ket paro a border iti asideg, ken daawis na nga networking nga agkuna a mabalin ti triple A kita. Awan pa iti nakarikna, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto wenno sa anti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pay laeng daytoy, niyam adamet laeng basit a sipnet a kasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesta, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, niyam iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdenggeg, mabaling nga agkuna kapay agagangay laeng dayta, niyam dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruangan iti gagangay nga aldaw. Awan ti nakabasol no ada standard ti maysa a balasang, niyam no data a standard ket agbalen a kurtina amang linong iti kinapudno, ay, makabuteng data. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya, gaputa ditoy nga maipakita at itaw agpili sa anlaeng gapu iti kayatna, no di met kapu iti amona, iti pagkurangana, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ladawan ti lalaki a napintas, niyam awan ti pakakitaan ti pudno a biyag, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera a mangyasideg iti ruprupada, niyam iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, niyam ada basit a panagpukaw iti dulo ti sao, ti maysa met agpakuna a natibker, niyam no ipangagmo a nalaeng, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. No ada panagbasol, adamet panagadal, niyam ti panagadal masansan nga agbayad iti luwa. Tinapintas titoy ket saan a pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayop, ada kinulimek, ada panagpamarang, adamet kinapudno. Kenkas agdengdenggeg, saan tayo laeng abjudge? Makipagrik na tayo. Apay, tamabalen amay sa kadagiti aldaw, tatayo meti mangipili iti dalan, asaan asigurado, ngem ipakpakumbaba ti puso ang mga ramid ti umiso. Dito'y tayo makita nga ti kinapogi ken kinabanglo, saan aresibo ti kinapudno. Agtrangkaso ni Claire, ket si mangpet ni Billy iti balayda, ang nagdala iti prutas ken tinapay, kasla gentleman at talaga nga agpateg. Ngem ditoyan tinangrugi a lumimed ti init, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Rugi pay lang daytoy, ngem adamet lang basit asipnget, akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marikna mo, ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak,
ngem iti uneg ag sakit. Ada ag pakumbaba, ada ag pamarang, ada ag ururay, ada mapukaw. No sika ti agdengeg, mabalin nga agkuna kapay agagangay leng data, ngem dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruangan iti gagangay nga aldaw. Awan ti nakabasol no ada standard ti maysa a balasang, ngem no data a standard ketagbalin a kurtina amang linong iti kinapudno, ay makabuteng data. Daytoy nga pasamak sa anleng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili, sa anleng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangana, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makita yo ti ango ti perfume nang iparag sa kengkuana, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo an nalaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyot iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Daytoy ti rason a masakit ti drama. Agpatingga ti eksena, ngem ti leksyon agtalinaed. Ket titoy, papagayang, masapol, abumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye. Ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Claire saan na perpekto, ngem isu dayta ti makapabigbig kada tayo. Tauray da tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kang runaan amang dadael. Kasla makapagnarnarmet, nya magpaiso, no agdardaras ti puso, masapol a bumagal ti kararua. Nardo met ket tim teng tapno tulungan ti papeles ti pensyon ti tatang ni Claire, gem imbes a makita ni Claire ti kinapudno daytoy na iritapay. Ket kapu iti dayta, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Titoyan nga umad-adalem ti sugat, ket ti tunggal sao kasla agikabil iti maysapay a bato iti dibdib. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesta, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, gem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsud kayo pay, agpatingga kayo pay, kitain nyo ti pudno sakbay a maladaw. Awan ti nakabasol no ada standard ti maysa a balasang, ngem no data a standard ket agbalen a kurtina amang linong iti kinapudno, ay, makabuteng data. Daytoy nga pasamak sa anleeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, kaputa ditoy nga maipakita at itao at pili sa anleeng gapu iti kayatna, no dimet kapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ringring ti cellphone asaanen a masungbatan, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang iasideg iti ruprupada, ngem iti panagdengeg paleeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makayguyod iti audience. San tayo laeng agur-uray iti sumaruno a pasamak, agur-uray tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket titoy maawatan tayo nga dagiti basit a banag, no saan a mapaliw, agbalin a dakkel agap iti puso. No iladawan tayo daytoy iti eksena, adda iti balay wenno dalan a naulimek, adda tao nga agtakder akas laawan problema, niyam ti puso na agsarsarita iti nalaws. Dayta tinang papigsa iti istorya ni Claire. Saan ang maaramid ti panag-imbag iti may sa laeng Arabi. Masapol ti panangawat, panangako iti basol,
ken panang palubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Ay papagayang ditoy ti paset na kasla simplela eng nim agtalinaed iti puso. Pinustus na itinaulimek na wagas ni Nardo, imbaga nga adda kayat na asabale, ket saan na nakasapulan ti presensya ti lalaki, an nabayagen an nagururay. Ket ididayta aka nito, nadlaw tayo nga saan an nalaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, tay ti uneg ti tunggal desisyon adda buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ditoyan na umadadalem ti sugat, ket itunggal sa okasla agikabil iti maysa pay abato iti dibdib. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesta. Adda mangipilit at tumibker. Adda mangipakita an naragsak. Nem iti uneg agsakit. Adda agpakumbaba. Adda agpamarang. Adda agururay. Adda mapukaw. Ay, dayto iti kanito akayat mga sumrek iti istorya. Ken ibaga kadagiti karakter. Agsalutsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaenyo ti pudno sakbay amaladaw. Awan ti nakabasol no adda standard ti maysa a balasang. Ngem no data a standard kitagbalin na kurtina amang linong iti kinapudno, ay makabuteng data. Daytoy nga pasamak saan laing a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itao agpili, saan laing gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amona, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama. Makitayo ti panakisaw iti kusina iti tenga ti panagduwa-duwa, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang nyasidag iti ruprupada. Nyang iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem ada baset a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna an natibker, ngem no ipang-agmo an nalayeng, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. Saan nga amen a naindaklan a sugat ket agapuda iti naingel a sao, no dadduma, agapuda iti panagulimek. Ay, no adda laeng mangibaga kadakuada iti dayta a kanito nga sardeng, kitaenyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Ngem kasta ti biyag, adu ti maawatan tayo laeng kalpasan a masugatanen ti maysa, kalpasan a nalpasen ti sao, kalpasan a di makelen ti gap ti puso. Ket data ti rason at ti drama ni Claire agtalined a kasla tugtug iti rabi. Kitenyo met, no ti mata leng ti agturay, masansan a mabati ti panunot iti ruangan. Ibili inut a nagsao iti sweet words, nanhibaga ti love at first sight, nagpasikat iti status a searching, ken nangted iti imahen ti baro a romansa. Ngem bayat nga agtultuloy ti aldaw, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ditoyen nga umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sa okasla agikabil iti maysa, pay abato iti dibdib. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita ang naragsak, nimiti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mo nga sumrek iti istorya, ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitayen nyo ti pudno sakbay amaladaw. Awan ti nakabasol no ada standard ti maysa a balasang, ngem no dayta a standard ket agbalin a kurtina amang linong iti kinapudno, ay makabuteng dayta. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no di kek puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itao agpili saan laeng gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amona, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ladawan ti lalaki a napintas, ngem awan ti pakakitaan ti pudno a biyag. Ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amangya sideg iti ruprupada, ngem iti panagdengeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado,
Nyem adda basit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker. Nyem no ipang agmo a nalaing. Ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ti audience kaskada tayo ket makakita iti amin. Nyem dagiti karakter ada iti uneg ti bagyo. Isu nga narigat ti direksyon da. Tinapintas ditoy ket saan a pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayop, ada kinaulimek, ada panagpamarang, ada met kinapudno. Kenkas agdengdenggeg, saan tayo laeng ag-judge? Makipagrik na tayo. Apay? Tamabalin amay sa kadagiti aldaw, da tayo met ti mangipili iti dalan, asaan na sigurado, ngem ipakpakumbaba ti puso ang mga ramid ti umiso. Ada dagiti kanito na agparang nga romansa. Nyem no usigan, ada met laeng bitik iti likudan. Ngem iti likudan ti niwat ng ganaingel agsao ti ayat, ada ti panggap na. Mangkombinse kadagiti tao nga ag-invest iti networking company. Iti kasta a panagpampanunot, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao. Ta iti uneg ti tunggal desisyon adda buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ditoyan nga umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sa okasla agikabil iti maysa pay abato iti dibdib. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda, adda mangipilit at tumibker, adda mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay? Agpatingga kayo pay? Kitaenyo ti pudno sakbay a maladaw. Awan ti nakabasol no ada standard ti maysa abalasang, nimno data a standard ket agbalin a kurtina amang linong iti kinapudno, ay makabuteng data. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili sa anlaeng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti angmot ti perfume anang iparagsak ken kuana, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, nyem iti panagdengeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nyem ada basit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, nyem no ipang agmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makayguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. No adda panagbasol, adda met panagadal. Ngem ti panagadal masansan nga agbayad iti luwa. Ket titoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye, ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Claire saan na perpekto, nyem isuday ta ti makapabigbig kada tayo, tauray da tayo at damet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, weno panaguray imbes a direkta na agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kangrunaan amang dadel. Saan nga dakes ti mangarap iti napintas a masakbayan, niyam narigat no ti arapaap ket awan ti panang saludsod. Ni manang ni Claire nagdua-dua, niyam gapu iti karisma ni Billy ken iti panagkilig ni Claire, asidegda a nasukatan ti saluad ti pamati. Awan pa'y tinakarik na, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, weno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ket no dumanang tayo iti daytoy apaset, ti amin ana IMM nga rik na rumwar a kasla danom anapungan iti bayag. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesta, adamang ipilit at tumibker, adamang ipakita a naragsak, limiti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak, ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao no ti mismo, a pinili weno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon.
Awan ti nakabasol no ada standard ti maysa a balasang, ngem no dayta a standard ket agbalin a kurtina amang linong iti kinapudno, ay, makabuteng dayta. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya. Gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili sa anlaeng gapu iti kayatna, no di met gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ring-ring ti cellphone, asaanen a masumbatan, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yesideg iti ruprupada, ngem iti panagdengeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna anatibker, ngem no ipangagmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. Daytoy ti rason a masakit ti drama, agpatingga ti eksena, ngem ti leksyon agtalinayd. No iladawan tayo daytoy iti eksena, adda iti balay wenno dalan anawlimek, adda tao nga agtakder akasla awan problema, ngem ti puso na agsarsarita iti nalaws. Data tinanpapigsa iti istorya ni Claire. Saan na maaramid ti panagimbag iti may salaeng Arabi? Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit, sakbay nga agling et tilawag. Dito'y tayo makita nga ti kinapogi ken kinabanglo saan naresibo ti kinapudno. Idi agbalin a seryoso ti reklamo dagiti co-teachers ni Claire, na amuanda nga adu ti napukaw a kwarta ken ni Billy, ket saanin a makontak. Ngem bitoyen tinangrugi a lumimed ti init, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao. Ta iti uneg ti tunggal desisyon a dabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy a paset, ti amin anayemem narik na rumwar, akasla danom anapungan iti bayag. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, nyam iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak. Ti saludsod kat kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili, wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Awan ti nakabasol, no ada standard ti maysa a balasang. Ngem no dayta a standard ket agbalin a kurtina amang linong iti kinapudno, ay makabuteng dayta. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya, gaputa ditoy nga maipakita at itaw agpili, saan laeng gapu iti kayatna. No di met gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti panakisaw iti kusina iti tenga ti panagduwa-duwa, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, ngem iti panagdengkeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket dito'y maawatan tayo nga dagiti basit a banag, no saan a mapaliiw, agbalin a dakkel agap iti puso. Ay, no adaleng mangibaga kadakwada iti dayta, akanito nga sardeng, kitayenyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Ngem kasta ti biyag. Adu ti maawatan tayo leng kalpasan a masugatanen ti maysa, kalpasan analpasen ti sao, kalpasan a di makkelen ti gap ti puso. Ket dayta ti rason at ti drama ni Claire agtalinayd akas latugtog iti rabi. Kasla makapagnarngarmet, nyem agpaiso, no agdardaras ti puso, masapol a bumagal ti kararuwa. Dito'y nasugatan ti pride ni Claire. Saan leng a napalalo ti panagkiligna, nausarpay ti pormatayo, kinapugi, ken panagpakumbaba a peke. Ket kapu iti data, nadlaw tayo nga saan.
Analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy apaset, ti amin anayemem na rikna rumuar, akasla danom anapunggan iti bayag. Kasla marikna mo ti kinapudno iti busesda, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita ang naragsak, ngem iti uneg agsaket. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak. Ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili, wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Awan ti nakabasol no ada standard ti maysa a balasang, niyam no data a standard ket agbalin a kurtina amang linong iti kinapudno, ay, makabuteng data. Ditoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya. Gapu ta ditoy nga maipakita ati tao, agpili sa anlaeng gapu iti kayatna. No dimet gapu iti amona, iti pagkurang ana, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ladawan ti lalaki, anapintas kim awan ti pakakitaan ti pudno abiyag, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, nyem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna anatimker, nyemlo ipang-agmo ang nalaing, at dakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo, no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Saan nga amin anaindaklan asugat ket agapuda iti na inggela sao. No daduma, agapuda iti panagulimek. Tinapintas titoy ket saan na pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayop, ada kinaulimek, ada panagpamarang, ada met kinapudno. Kenkas agdengdengeg, saan tayo laeng agjudge? Makipagrik na tayo. Apay, tamabalin ang maysa kadagiti aldaw, da tayo met ti mangipili iti dalan asaan na sigurado, niyem ipagpakumbaba ti puso ang mga ramid ti umiso. Ay, papagayang, dito'y ti paset na kasla simpleleng, niyem agtalinayad iti puso. Ti istorya agpatingga iti adal nga saan na ti banglo ti perfume ti mangibaga no pudno ti puso, ken saan na ti kapintas ti rupa ti mangipaneknek iti kinasaya at ti aramid. Ket iti dayta akanito, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytay apaset, ti amin ana IMM na rikna rumuar a kasla danom anapungan iti bayag. Kasla marikna moti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita ang naragsak, nyem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak, ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Awan ti nakabasol, no ada standard ti maysa a balasang, nyem no dayta a standard ket agbalin a kurtina amang linong iti kinapudno, ay, makabuteng dayta. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita ati tao, agpili saan laeng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurang ana, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radyodrama, makitayo ti angot ti perfume anang iparagsak ken kuana, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang giyasideg iti ruprupada, nyam iti panagdenggeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nyem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao, ti maysa met agpakuna anatibker, nyem no ipangagmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience.
Saan tayo leng agururay iti sumaruno apasama? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. Ti audience kas kada tayo ket makakita iti amin. Nyem dagiti karakter ada iti uneg ti bagyo, isu nga narigat ti direksyon da. Ket ditoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye. Ti panakimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Claire saan a perpekto, ngem isu dayta ti makapabigbig kada tayo. Tauray da tayo at damet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, weno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akas la Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kang runaan amang dadael. Adapay maysa abanag anapateg iti istorya ni Claire. Ti kinapintas ti panagsao ni Billy, ket isumet tinang linong iti kinapudno. Adu kada tayo tinaawis, kadagiti tao an nalaing agpromise. Nalaing agpakita akasla adu ti amo, ken nalaing mga ramat iti panagkilig. Ngem ti pudno a karakter, sana makita iti umuna ang iwat. Makita dayta no ada kwarta a naitalek, no ada pamilya a nasair, no ada panggep a masapol ilawlawag. Dito'y nagkamali ni Claire, saan gapu ta nagkilig, no di gapu ta saan na apinadas, asaludsoden tinangrugi a panagduwa-duwa. Ken ni Nardo ay, isudayta a karakter a masansan, a di natin bigbigen agingga a maawan. Saan na impilit ti bagina, saan na ginastos tinapig sa asao, nyem ka na yon nga ada iti oras a kasapulan. Ti kinapod no daduma san nga agbangbanglo kas perfume, san nga agpurma kas lalaki a kakita, nem ada iti aramid, asan a makita ti sabali. Dayta tinapait a leksyon. San nga amin a makapaborito iti mata, ket makapatal na iti biyag. Ada met pariko ti standard akanayon na ibagbaga tayo. No standard ket panang salaknib iti bagim manipod iti dakes a tao, nasayaat dayta. Nyem no standard ket pangipaidam, iti nasayaat a tao gapu laeng, tasan analawag ti rupana iti panagarapaap mo. Agbalin dayta arigat. Ni Claire san a napalalo gapu ta nangarap. Napalalo gapu ta pinatiana nga ti langati tao. Ket kasla titulo ti libro a makaited iti amin alinaun na. Ket tayta tinangilukatan ken Billy ti ruangan. Ti panangluko ni Billy ket saan abigla a panangala. Ininut na abinangon ti talek, inaramat na ti dayaw, inaramat na ti kilig, inaramat na pay ti kinapud no akayat ti tao ti nasaysaya at abiyag. Isu nga no dumdumgeg kayo, papagayang, saan tayo ko maagpakaamo laing iti scam, no di met iti bukod tayo a kahinaan. No amo tayo no anyat ti kayat tayo unay. Mas nalaka a makita no ada mga ramat iti dayta laban kada tayo. Daytoy ket napatig unay para kadagiti agtutubo ken uray kadagiti nataengan. No ada investment sa ludsudem. No ada tao a mangibaga nga nalaka ti kuarta, usigem. No ada lalaki a nasaya at agsaong awan tinalawag a pakabigbigan, saan nga agpabukel iti kilig. Ti puso mabaling nga agayat, ngem ti panunot masapol a trabaho. Tano agtalek tayo iti rupa laeng, nalaka a mapukaw saan laeng ti kuarta, no di pati ti dignidad ken pamati iti sabali. Isu nga ditoy tayo ikabil ti dakel a reaction, saan adakes ti agkilig, ngem no ti kilig agbalin a pangabong iti panagimbestiga, mapasamak ti didigra. Ni Claire mabalin na awaten na daytoy akas leksyon a nasakep, nim saan a pagpatinggaan. Mabalin paya bumangon, mabalin paya maadala na no kasano ti agpili iti tao, asaan laeng anapintas iti mata, no di nasayaat iti aramid. Ket no ada nardo iti biyag mo, tao asaan a makawaw iti rugi, nim kanayon na ada, baka masapol met akitain iti baro a mata. Iti kamaudian nana, ti pakasaritaan ni Claire ket saan laeng maipapan iti maysa a tao. Maipapan daytoy kada tayo amin, amasansan ang mangileming iti pudno arikna, mangiyuna iti pride, manguray iti panawen, abaka saan met umay, weno agdesisyon iti tenga ti kapoy kenrigat. No ada maysa abanag a maibati daytoy nga episode, daytoy, ti puso masapol a bantayan, ngem masapol met aturuan a kumita iti kinapudno. Ti ayat saan anaan-anay no awan respeto.
Ti pakawan saan anapudno no awan panangawat. Ken ti panagbalbaliw saan a mapasamak no awan ti kirad a mangibaga, nagkamaliak, nim kayat ko ti agbalen a nasaysayaat. Agpatingga man ti drama, saan ko maagpatingga ti panangadal tayo. No adda tao a kasapulan nga awagan, awaganen. No adda pakawan a masapol dawaten, dawatenen. No adda linya a masapol bantayan, bantayanen sakbay a lumabes ti amin. Ta iti biyag, saan amin a napukaw ket maisubli, niyam amin a nagkamali, mabalin nga agadal, no pudno ti panagpakumbabana. Papagayang no nareknayo daytoy nga istorya, no adda paset anang pasakit, nang ipalagip, weno nang TED iti leksyon kada kayo. Pakilik daytoy a video, ag-subscribe kayo iti channel a Dipay na Ibaga Radio. Ken isuratyo iti comments no anya ti kapanunotan nyo iti episode ni Claire. Kayat mi ang mabasa ti reaction nyo. Rumbeng ka di ti desisyon da, adda ka di sabali adalan, weno adda ka di kapadasan nyo akasla daytoy. Agyaman kami iti panagdenging gayo, ken sapay kumata iti sumaruno a istorya, adda pay nga aglawag ti puso tayo iti panangawat, panangpakawan, ken panangpili iti nalinteg.